Ngarang ko komina fondo ki matam da sangai festival gi kai to ko da senpam sing do IDP sing da thada buna chumgani haiba wafam ama su thamle aduga ko gi relief camp da ba IDP sing na Kaksing district ki ko gi DC office da makogi IDP sing da pipam thokpa polom sing ko gi pibidre aduga matam chana pibidre haiba wagat ka loina khongjang changsing gi ba thomjin ki bagi paw ama su yauri waja masidani lakchini go wang se ti gi matang sida kupna legible lenga amadi concern officers sing na matam chana yingsin biba ngamdabagi fiuma mama madum leiri basu sa kamai neng ba masi matang sida akoi khwaidiki khoina ngasi manipur da akoi tsena IDP singi awaba sing se miyamna hana su yam leine gare tsena IDP sing da thadari sing ase akoi hana DC gi kuthanda amadi MLA gi nomini gi kuthanda thadari sample sing ase tasena IDP sing da direct beneficiary da phangbo ngamdi sina kari gi no haba matam da phangbo mafam su yawi loina mu phangde bi yade akoi nga sa leiga da ba sa thangna ba leiga da sing chi madu khara makai khamna na bu honari nga da tasena da bisem bugi thum leibe wa thum ma yam ta gre na chi maru ne aduna IDP sing da direct akoi account da sangan ba se su afobo kumthang ni tawdo bo IDP sing asida sida ngasi direct masade account da sangan ba matam dana magi hana gi paisa de gi handa ba aduga MLA gi nomini na tragana DC na pai ngai dana paisa sauna kai ba direct masada sangan ba matam dana pikana sangan na no hona ri ba se masi yamna tasena wakal fikwa thoni haibe do itham jege maram sada ba sarkana pai ngai dana paisa sauna kai ge aikoi nomini na pai ngai da DC na pai ngai da paisa sauna kai ge aduga IDP singi masa gi account da sangan ba matam dana afiko paisa da handara fi ge ai jibo yamna wakat pipu gi hong ne na tham jege sumba wakan pipu ji tawgunu haibun wakan khallaga miyamna laiba ki authority ama oina thamiba ngasi gi lengak piar lengak ki makha da leiriba officer sing ma ji khan ba tangudam kari gino hana makoina management tawringa dana paisa chauna kai ga IDP sing da direct fee ga na paisa pin na pi ge ai ji yamna lebang musa ta di aduna masi wakal je thabo piu account da thabi ge hare ga so hana gi paisa laiba enjoy tawriba makoina management tawringa da tawriba du maina samana ni pi adu wara gi IDP sing su madu tasena waro bu fagani ha yo madu aduna thabok taw matam da long term policy tin yotraga thabok tawbiu authority sina nga ke wakanda limpu moraga thabok tawbudi ngasi de leba se kang khong chai de matung manau di sumba thabok che thok na hona bi wai nai miam da thamle